beauty, I be spec. Hello, my country people, how una dey? This is Maureen Gist TV. My people, my people, I greet una too. I greet una according to una time o, wherever you dey watch me, you dey abroad, you dey Naija. I say twale for una, una do well o, my people. In case you never subscribe to this channel, abeg make you hit the subscribe button o, make you click the bell notification. For all my wonderful returning subscribers, I say God go bless una, una do well. Yes, so my people, this news wey una about to hear now, wey be say I want to break give una. Na the one wey be say most of una no go like, but there's nothing we can do about it. Anyhow e be, we go still dey pray for Ooni of Ife and im wife. From the way we dey see, una know say yesterday when she post this video wey be say e trend for social media, when she dey sing say im drip glory, im be nobody's spec. So people come dey carry rumor say na inside the palace na im she dey do this video. My people, my people, Maureen no go fit tell una lie. She no dey any palace she do this video. Na her house, her house for Akure na im she dey do this video. That means, so the latest now be say she don finally delete the Ooni of Ife name comot for her surname. She no dey bear Ooni of Ife name. Ai, una see say this queen mean business. Chai! Ó mà ṣe o. Una see her former Instagram name wey she dey bear, Ogunsi. Una see this present one na O na im dey, na im she put. You dey see the last, because her media name before, that is her surname when she never marry Ooni, na Oluwaseyi. She just put O. Una dey see am so. She just go change that one for her Instagram. Na im be the latest thing wey she do. Meanwhile, that post wey she take, according to people, say na disgrace e disgrace im husband. That post wey she put that December 23, when e say e no want again, the post still dey there gidigba, same balance. So we come dey say, God, which kind thing be this? A lot of people no dey happy for this news, but there's nothing we go do. You dey see am so? Because this marriage wey una dey see so, no be by force. So from this action wey be say Queen Naomi take now, e show say she's not even ready to come back, because e don pass almost, e don dey go 2 months now when this whole gbege break out for their marriage, when e be say she write say she no want again. And since that time, we never really hear anything from Ooni of Ife. But from wetin we dey see so, e be like say na Naomi na im mean the divorce. She don tire, she no ready for all those kind of idol worshiping and many, many things wey be say since the Ooni of Ife don carry Ashley wey go dey do sacrifice for am, everything, Naomi don dissociate herself from anything queen, say she no want that queen for her, that title. She no want am. She don finally remove Ooni for her name. Now I say, chai, wetin this woman see? Wetin be the thing wey e see when e run leave all these riches, come go back to Ife to go face her life? Because the thing really, the thing serious o, my people. This whole thing serious well well. They say who no go no know. They say that Ooni seat, that Ooni palace, say that place, principalities and power dey there. Say if you like, make you be strong born again. When you reach there, the principalities and power wey be say e go fight you, say no be small battle wey be say Olori Naomi dey battle since when e enter that palace, especially this one when e be say she, most of the things wey be say dem dey do, she no just dey send them, she no just dey gbadu them, she no just dey care wetin dey happen. She just remove herself from all those their idolatry. Na im all those gods of the land dem dey vex say, so na only to stay inside Rolls Royce na you go dey. You go eat, dem go give you money, you go dress, you go dress gegerege. Dem go carry you go party, you go dey do. Dem come do the sacrifice now wey be say you suppose to do, you no go do. This palace no go contain we and you. So Olori Naomi understand everything, and she understand say can two work except they agree? And una know say Bible say do not equally be yoked with the unbeliever. That's why say the Ooni of Ife dey go church. My people, I no tell una lie o, that throne, dem dey do a lot of juju, a lot of sacrifice. So wey dem dey do, different different deity na im dem dey serve. They say for that palace, no day wey be say dem dey do one sacrifice or the other. No day wey dem no dey do am. As dem dey do am, Na only, they say na only on Christmas Day na him comot from one festival to another, from one fetish thing to another. Say Naomi don see the thing don belleful am, couple with the one wey be say the Ooni no kuku give am rest of mind for the marriage, dey carry carry up and down. Today na this, tomorrow na that. So she don look everything finish. So all this action wey be say e dey take, Ooni don kuku keep quiet, just dey look am. Ooni na because of say e get pride. People say make e leave that thing, make e remove pride, make e go carry him wife come back o. Say all those one when e dey do, say him be king, make e go carry him wife come back o. The estranged wife say no way, e no dey come back. So, I no gree, I no gree, na him dey tear pant o. So everybody make dem dey their day. So for those of una wey be say una dey expect say Olori Naomi go go back to palace, from wetin we dey see so, Olori Naomi no ready to go that palace. So if una see am now, she fine well well. She dey really take care of herself. She no want again o, being that since plenty plenty ayabas dem full there, plenty queen dem wey be say all those cherewere women dem full there, wey be say dem want to marry Ooni of Ife by all means. He say, Gafilika donkey, oya, make una go see palace still una. Who wan sit down for the queen? He don leave am for una. So Naomi no care. Naomi is not the type wey be say e dey materialistic when e be say him go die put for throne. Him say, ha, insanity matters a lot. So na the latest wey be say I say make I bring come for una. My people, how una see this whole thing? Yeah, how una see this whole thing? Me, I bin dey think say there is this possibility of her coming back o. But una know say when that time when dem be say dem break silence from palace, when dem say her chances of coming back, e dey very, very slim, in the sense that she disgraced the Ooni of Ife. Say Ooni of Ife na king, na king wey be say person no go fit, women no go fit take make yanga for am. Say that thing when e do, na out of respect, the respect. Say she not only disrespect the king, she equally disrespect the Yoruba race. Therefore, make she no near the palace. And the Naomi no dey laugh una because she just feel say na she na know say she no want again. So the palace no hungry am again. Now, wetin I don dey look now, this Tadenikawo now. So Tadenikawo wey be say na prince now, go dey outside palace. Eh? This na error, error. When Bible say, "I saw the prince trekking on the road, while the slave riding on horses." Na him be this one o. How the prince go come dey outside palace? Then all those slave na dem come dey inside palace. The thing get as e be o, but me, I know say there must be secret, there must be something. No matter e be, there must be something when e be say e pursue Olori Naomi comot for that palace. There must be something wey be say dem dey hide from us, wey we never really know, because whether, according to some people o, my people, me, I no know whether this thing na true o. Allegedly, dem say Naomi dey desecrate, how dem dey call am, to when e dey spoil all those their traditional thing, e dey commit taboo, e dey desecrate the altar, all those gods dem. When e be say dem suppose to do things wey be say she suppose to do as the Yeye Oluwa, abi na Yeye Oluwa, say she no dey do am. So the gods dem dey angry. Say if she continue like that, e go bring calamity to the Ooni. So na im make Ooni, as him even say him dey go sef, Ooni just kukuma say, "Okay o, since e be say Ashley na the person wey be say e go fit really understand everything, him no be prophetess, him go really carry out the thing. Okay o, make Ashley dey carry out this thing." They say the kind taboo wey be say Olori Naomi don commit for that palace, say na just because of Ooni na im make dem dey leave am o. Say some kind times na so she go commit the one she go commit unknowingly o. Una know say na born again. Place wey be say she no suppose to cross go, she go cross pass. Dem go tell am say, "This thing you are doing," say, "He that is in me is greater than he that is in the world." E go say, "Christ is everything," you know that kind thing. So, and this thing no dey go down well with the gods of the land, dem dey vex. So na im dem fire am o, na im make am take off o. Say no be im clear eye na im take take off o. But me, I feel say na im clear eye na im take take off. So now dem dey say make Ooni no try am, say e dey go beg am. Say because na let down, make Ooni no try am, say e dey go beg am. And So some people wey be say dem dey carry rumor say her load dey palace, but she come, no single load dey palace. Dem chain her room. Dem tell am before as she go say make e come back. Dem don dey beg am say come back. If dem chain your room, it's final. Dem don chain her room, and she sef she know wetin she do. That is why she don go for her Instagram page to comot Ogunsi. Ogunsi no dey her name again. So all this one now, I want to ask question now. All this one wey be say she dey do when Ooni come dey look am now, she dey do, Ooni dey look am. She dey do, Ooni dey look am. What of if Ooni come say he never divorce her, say he no go gree? How she go come take marry? How she go come take marry? Because any man, according to their tradition, when e be say e go carry one Naomi, wetin e go take him eye see? Because all this one wey e be say e dey do, Ooni no send am, Ooni no even answer am. Ooni just dey look am. Ooni go dey talk for a man say, as you dey, you wan run, you go must stay this marriage. Na im be this one wey she dey so. This one wey she dey remove Ooni name for im name. Ooni go just dey smile. So people now dey say this Olori Naomi say na because of say she be prophetess o. Say she dey try the gods of the land o. Say make the gods of the land no get angry, dem go deal with am. So, but she now, she is equal to the task because she be jinjin woman sef. She sef dey pray. She sef na prophetess. She be the demon destroyer. Una never see where be say she dey pray, dey cast demon. Una need to watch her video. Maybe one of those days I go bring any of her video wey be say she dey pray, dey cast demon. Say so she get authority, the power wey be say e get, according to her, e pass all those their Ifa, all those things wey dem dey do. E say na nothing. All those ones are the works of men. Say im dey serve the living God, the Almighty God, the God wey be say na im create all those Shango, all those Orisha. Say na im dey serve. Say so im no dey fear anybody. My people, una know say as this thing dey unfold, na so I dey bring am now. People now dey mock am. Some people dey mock am o, but me, I just feel say anybody wey dey mock am dey waste im time. Say, dem say runaway wife, make she go back to im husband and house o, she's going nowhere. Say who she wan leave the palace for? Say she must marry o. Hey, I no fit laugh. Na those people wey dey talk say she must marry, make una go marry Ooni na. All those one wey dey hurry, dey dance for social media, dey dance. Ah. Olori Naomi no want to, e no want anything wey be say e go stain im name o. All those one wey actually dey happy, dey dance. I am Alpha, wetin call, how im dey call himself? Adagba, Adagba. Ehen, I am Alpha female. Alpha female don run away. Pretenders, wetin, yeah, that girl dey spoke sha. She dey speak. So, and then since wey be say Naomi leave the palace, na so Ashley don take off, don go London where she dey stay. Maybe she dey go hustle, she don go work. Now, I no know how he and the Ooni dem dey run things. Well, from this whole thing, e be like say Ooni of Ife dey less concerned. E no even send. As e dey, as im dey so, women no be im problem o. Dem full everywhere, anyone e want. So whether e no dey miss Naomi, I no know. But we never know why this one wey be say Olori Naomi don run, leave palace now. We no know why the Ooni of Ife no wan set am free. Because a lot of people dey say she never free o. Say she never free. All those one wey she dey do, na she know. I tell her, people dey advise am o, say make she go back to her husband house o. Me as I dey here so, I no go fit advise her make she go back o. Na only God na know wetin she see o. Na only God na know wetin she see. So, my people o, the koko of this whole matter, the conclusion be say she don finally remove her name. That is, Ooni name comot for im name, don remove Ogunsi. She no longer bearing Ogunsi. Una know say she denounce both the throne, everything. Say she no be queen, she no be the queen of that kingdom again o. Say her power no catch the throne, make she no go kpeme. Ehen, anybody wey be say im power catch, make e go ahead. Im don give their license, so im don leave. Because na people mouth follow make this Naomi comot for palace, because monitoring spirit too much, and na so dem go dey monitor her, dey monitor her. E go cough, dem go say Naomi cough. E laugh, dem go say Naomi laugh. Na so sotey all those dem Abike Jagaban dem wey be say Ooni go dey friend. Sotey dem come dey talk all sort of things about her. No, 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 the thing very painful sha. If na you, wetin you go do when audio video of your husband telling im side chick say your this thing dey smell? How you go feel as a woman? You no go say, "Abeg, abeg, make I comot for this one"? No. So me, I no know, because all these women now wey be say dem dey leave the Ooni, I no know wetin be their problem. I no know wetin be their problem, why dem dey leave the Ooni. No be say as Ooni dey now, e no handsome, e handsome. Money e get. So, but some kind people dey say, ah, my people, I no know whether na true o, this thing wey be say I wan talk. Na wetin I hear o, no be say allegedly o. Dem say Ooni of Ife get spiritual wife. The spiritual wife na im dey pursue all these women dem. So, till im go go for deliverance. Now say una don see where the owner of deity dey go for deliverance. Dem say na the spiritual wife dem wey be say the Ooni get, na im dey pursue all these women. So im go must appease the spiritual wife dem before dem go allow am settle down with women. Another people dey talk, another set of people now dey talk say na lie, say nothing like spiritual wife. Say wetin dey there be say the princess, that is Adeola mother, wetin be that, her name? Omolara Olutubosin, abi, I don forget that her name, but I know say her name na Omolara. Omolara no dey happy with the Ooni of Ife. Im woman no just dey happy with the Ooni of Ife. So she talk some kind word wey be say e dey affect the Ooni negatively. Me, I no know whether na true o, na wetin dem talk. So my people o, as I dey hear, I go dey bring for una. Na only God na im go know why all this beautiful, beautiful queen dey leave the Ooni. And according to the gist wey be say I hear, I hear say the former wife of Ooni of Ife, which is Queen Zainab, don even born baby girl. Una dey see am so. She don move on, she don born baby girl. So I no know why the women dem, dem no dey stay. The person wey we be say we dey too say e go even stay na this prophetess Naomi. As e be prophetess reach, we no come know wetin be the thing wey be say e dey pursue dem. So a lot of people say, the fault no be these women o. The fault, make dem see, abeg, make I no talk, make e no be like say I wan disrespect the king, because me as I dey here so, I respect Kabiyesi so much. So na just the situation of things, na as the gist dey come. Una know say here na gossip we dey gossip. As the tori dey come, na so we go dey open and dey talk. My people o, so na here I go stop o. In case you never subscribe to my channel, abeg, make you hit the subscribe button o, for all my returning subscriber. As una do well o, una do. As una dey hear, I go dey bring for una. Una have a nice day. Bye.